Já, ég var beðin að koma hérna og ræða þessi mál og ég tók hérna ýmislegt saman og ég er núna í doktorsnámi og að gera rannsókn í samvinnu við Háskóla Íslands og RHLU og já, þar sem við erum að skoða aldraða. Segir betur frá því og eftir. Og vannæring, þetta er svolítið svona hættulegt orð pínu af því að allir ímynda sér bara vannærða að þeir séu bara ofboðslega horaðir og illa nærðir og svoleiðis en veikir eða hrumir aldraðir, þeir eru í aukinni áhættu bara með því að vera annarkvort með einhvers konar veikindi sem að flestir aldraðir eru nú komið með kannski eitt sjúkdóm og stundir fleiri eða oft fleiri og rannsóknir bæði hér á landi og erlendis að sýna þetta að þeir eru þarna 50–60% aldraðra á öldrunardeildum Landspítalans eru í áhættu á að vera vannærðir eða eru vannærðir samkvæmt skimun. Og svo þegar útskrifast heim þá aukin áhætta á versnandi næringarástandi. Og það hefur sést bara mjög skýrt í öllum erlendum rannsóknum og svo gerði ég líka mastersrannsókn þar sem að ég skoðaði þetta næringarástand aldraðra eftir þeir fara heim af spítalanum. Og það kom ýmislegt skemmtilegt ljós og ég ætla bara að sýna þetta úr mastersrannsókninni minni að orkuinntaka þeirra var samsagt í kringum 38% af því sem þeir þurftu sem var að innbyrða með við 100% að það var orkuþörfin þeirra. Þá voru þeir taka inn 38% og próteinintakan hún var ekki einu svona helmingur af því sem er talin þurfa og trefjaintakan, ég meina ef þú ert ekki takið nægilega næringu eða prótein þá heldur ekki að ná trefjaintökunni. Og það er svolítið hættulegt með þennan hóp og það er eitthvað í, þið verðið að passa upp á trefjaintökuna af því þá fara þau gjarnan að fókusera mikið á grænmetiseintöku og hún bara hefur ekki nægilega orku eða prótein til þess að þurfa að vera einhver fókus. Það er fyrst að uppfylla orku og prótein þörfina. En í rannsóknum minni, þetta voru bara fáir þáttakendur og þetta var samt bara frískasti hópurinn sem ég náði að þar var fólki að borða, það minnsta sem einhver borðaði var 280 kaloríur á sólarhring og hæðsta var held ég 1100 kaloríur. Það var hæðsta og ég meina það voru jafnmargir karlmenn og kvenmenn í rannsóknum. Þannig að þetta fólk var bara að borða allt og lítið eftir að það kom heim á spítalanum. Og það eru svona margar ástæður sem liggja þar á bakvið, sem ég fer aðeins í og eftir. En afleiðingar vannæringar og ofþornunar svolítið, þetta er miklu umfangsmeira heldur en að maður gerir sér grein fyrir. Það eru náttúrulega slappleiki, orkuleysi og þreyta. Svo náttúrulega þessi vöðvarýrnun og skert hreyfigeta sem kemur svo í kjölfarið og þegar að við erum ekki ná að innbyrða nægilegt magn próteina sem við erum nú flest mjög góð í og eiginlega bara of góð í við sem erum ung og svona en það er ekki þannig þegar maður er orðinn aldraður að þá eru fólk yfirleitt ekki ná þessu. Þá fer að ganga á forðan sérstaklega ganglima og handleggja þeir vöðvar rýrna og þá kemur þessi skertar hreyfigeta og byltu áhætta eykst. Svo hefur þetta náttúrulega þau áhrif að ónæmiskerfið virkar ekki eins og vera skyldi. Það byggist nú miklu leyti upp á próteinum og þrýstingsár, það meiri líkur á að komi þrýstingsár og líka bara að ná að líkaminn nái að lækna þessi þrýstingsár eða bara alls konar sýkingar. Það bara skerðist töluvert og getur verið mjög erfitt að eiga við það. Þetta eykur tíðni á sýkingum og svo náttúrulega færnitap og svo sjúkrahúsinnlagnir, endurinnlagnir og lengri dvalartími eitthvað sem líka þegar kemur vannæringin í spilið. Það náttúrulega kostnaðarsamt líka og náttúrulega minnkar lífsgæði og svo aukin dánartími. Svo má ekki gleyma ofþornun sem líka mjög algengt á meðal aldraðra.
að það slappleiki sem fylgir því svimi, aukin byltuhætta og jafnvægi á söltum og ruglástand. Þegar fólk kemur oft inn í alveg brjáluðu ruglástandi. Maður heldur að þau séu að aðstandendur halda oft í, hún að fá einhvers konar minnis eitthvað, en það síðan bara eru þau vökvuð upp og nærð og þá bara allt í gúti. Þetta sér maður alveg mjög oft. Nú, leiðbeininga þörf og það voru ekki til neina sérstakar leiðbeiningar, en nú eru komnar ráðleggingar fyrir frískt eldra fólk sem ekki að glíma við neina erfiðleika, sem bara frábært, en það einmitt, þú veist, að orkuþörfin, hún minnkar eilítið við aukinn aldur, en próteinþörfin eykst, þannig að það eru aðeins öðruvísi áherslur í leiðbeiningunum. Og það að passa upp á þessu orkuþétt, próteinríkt og passa upp á vökvaintöku, af því að það eru náttúrulega með aldri þá minnkar bæði matarlyst og líka þorsta tilfinning. Hún minnkar líka, þannig að fólk þarf að vera svolítið vakandi fyrir þessu. En nú eru semst komnar leiðbeiningar fyrir hruma veika aldraða og þar sem hægt að finna, ætti að vera fyrir flesta, finna ráðleggingar fyrir hjúkrunarheimili, fyrir starfsfólk í heilsugæslu, aðstandendur og aldraða sjálfa bara og stóreldhús og iðnaðinn. Þetta allt eitthvað sem bara þarf að vera. Og það hægt að sjá þetta inn á embætti landlæknis. Þetta kom út heilbrigt fólk. Og svo var faghópur sem vann ráðleggingar mataræði aldraðra. Það var hægt að lesa það líka inn á embætti landlæknis, hverjar sátu þar. Fullt á rosalega flottu fagfólki. Og það var sett út drög og það var unnið í samstarfi við Rannsóknastofu Háskóla Íslands og Landspítala í öldrunarfræðum RH2. Þar sem voru teknar fyrir bara ráðleggingar Aspen og Espen sem eru okkar helstu það sem við næringarfræðingarnir horfum mest til. Það evrópsku og amerísku samtökin næringu. Og svo var líka bara að skoða hvað í gangi í Finnlandi og hinum Norðurlöndunum. Dregið saman. En frumleiki þegar tap á getu og færni einstaklingsins að takast á við dagleg verkefni minnkar. Og frumleiki til staðar ef 3 af þessum 5 þáttum til staðar. Og það þessi litli gripstyrkur. Eitthvað mælt gripstyrkur hér? Já, frábært. Og göngurhraði, það líka eitthvað sem maður þarf að taka tillit til. Og þetta allt miðað við kyn og aldurtengda staðla. Og svo bara almennt orkuleysi, ef fólk upplifir orkuleysi. Og lítil líkamleg hreyfing, mikil kyrrseta og lega. Mér finnst það líka að það eykst svolítið með aldrinum, ekki náttúrulega hjá öllum, það alveg klárt mál. Það ekki alls ekki hjá öllum, en hjá sumum þá gerir það virkilega. Og svo ósjálfrátt þyngdartap, sem cirka 4,5 kíló á ári. Og svo að vera veikur, langvarandi eða íþyngjandi veikindi sem hafa áhrif á getu einstaklings á að lifa fullnægjandi lífi. Það þarf líka að vera til staðar til að fá þessa greiningu. En svo næringarvandi, að það getur verið af ýmsum toga. Það þannig vannæringin, malnutrition, sem við erum að skoða, og svo getur verið mikronútríent eða næringarefna vannæring, þar sem vantar einhver vítamín eða steinefni. Og svo til ofnæring. Og en vannæringin getur komið fram með ýmsum háttum. Það bara ef maður bara hættir að borða, þá náttúrulega verður vannæring. Og svo kakexía, það þegar einhvers konar sjúkdómur fyrir að brjóta niður í rauninni vefi líkamanns. Og svo sarkópenia og freiltíð. Frumleikin freiltíð. Og við þurfum líka átt okkur á þegar við erum með aldra, þá þarf að hafa í huga að við erum kannski ekki alveg
að hugsa sjúkdóma sem geta komið fram eftir 40-50 ár eins og fyrir yngra fólk. Þannig að við þurfum aðeins að hugsa þetta betur að maður þarf ekki alveg að vera fókusera endalaust að þú endilega fáir akkúrat. Það svo mikilvægt bara, ég get ekki lagt nóg mikla áherslu á það, fólk fáir nóg mikið kaloríum til þess að bara viðhalda sér og síðan pæla í próteininu og svo pæla í einhverju grænmeti og eitthvað svona. Það eiginlega mín skoðun og það líka það sem verið að ráðleggja. En sem sagt við þurfum að huga að því að þetta sé einhvers konar forvörn þessar nýju ráðleggingar gegn vannæringu og að verða vannærður að það rosalega alvarlegt ástand og það rosalega erfitt að koma tilbaka frá því. Þannig að ef það hægt að koma í veg fyrir að fólk verði til að byrja með vannært, þá það náttúrulega það sem við viljum. Ég mynda með það. Og allir aldraðir sem eru orðnir 67 ára gamlir eða eldri eiga að vera skimaðir fyrir áhættu á vannæringu innan heilbrigðiskerfisins. Og auk skimunar þarf að vera til svona verklagsreglur hvernig á að bregðast við ef aldraður einstaklingur skimast sem vannærður eða í áhættu á vannæringu. Og það var komið verklagsreglur innan Landspítalans þetta 2011 og það var skimað strax við bráðaeinlögn eða við komum á bráðamóttöku og að minnstakosti á 3 mánaða fresti í langvarandi dvöl á öldrunarheimili, dagvistum eða heimahjúkrun og að minnstakosti einu sinni á ári í heilsugæslu. Og ef að skimun sýnir að einstaklingurinn sé í vannærður eða í hættu á vannæringu, þá þarf að gera næringafræðilega greiningu og koma með einhvers konar næringar í hlutun miðað við greiningu. Og reglulegt endurmat líka, þetta rosalega mikilvægt og síðan að meta þarf að breyta eitthvað næringameðferðinni og það eitthvað sem að næringafræðingar beita, sem NCP, Nutritional Care Process. Það þarf stundum að breyta henni og þess vegna svo mikilvægt að fá að endurmeta sjúklingana, en oftast eins og inn á Landspítala þá kannski sjá sjúklingar næringafræðing einu sinni og svo búið. Og lítið þetta endurmat sem samt svo ótrúlega mikilvægt. Og þetta eiginlega svona sú leið sem hefur verið sýnt fram á að sporni best við vannæringu og líka til þess að koma manni tilbaka frá vannæringu. Þetta sem sagt skimunarblaðið sem í sögukerfinu og það takki þar sem maður getur ýtt á sem kallar fram nýjustu hæðina og nýjustu þyngdina á einstaklingnum og sem sagt tölvan reiknar BMI og gefur stigið hvað maður fær, mörg stig og svo hérna spurningar ósjálfrátt þyngdatap og það kemur sjálfkrafa inn ef einstaklingurinn eldri en 65 ára og svo það kemur nú ekki sjálfkrafa inn, en það átti að vera að vinna í því að það kemur sjálfkrafa inn ef fólk hefur legið inni í meira en 5 daga. En það nú ekki komið. En þetta ótrúlega mikilvægt tæki. Það búið gildismeta þetta tæki og það grípur ótrúlega vel þá sem í hættu á vannæringu, en það ennþá í dag ekki notað nægjanlega oft. Það á að skima alla en ég held að það sé 40% á Landspítalanum. Minni það. Ég ekki alveg viss. En við erum með alls konar markmið og svona vonandi bara eykst þetta og þetta svo gríðarlega mikilvægt að því að ef við náum einhvern veginn að koma í veg fyrir að fólk verði vannært og náum því þegar það bara komið í hættu á vannæringu, að þá það náttúrulega betra fyrir einstaklinginn og við hljótum að hafa hans svona, hans hag í huga. Og fyrir kostnað fyrir heilbrigðiskerfið, en við erum náttúrulega að vinna fyrir fólkið. Svo mikilvægt ef að fólk veit ekki hvort það búið léttast, að þá gefur það samt sem áður alveg 2 heil stig
ef maður veit það ekki. Þannig að ef það er til einhver mæling, þess vegna líka svo mikilvægt að skrá alltaf niður ef maður vigtar einstakling, skrá það inn í sögukerfið, af því þá getur maður sjálfur skoðað það, ef kemur einhver til manns og segir, ég veit ekki hvort ég búin að léttast. Maður kíkt í sögukerfið, sé hvað hann var þungt fyrir bara síðast þegar hún kom, skellt á vigtina og bara sé þetta. Skrá, vigta og skrá og skima. En þetta, já, hérna þegar það er búið að meta einstaklinginn að þá svona leiðbeiningar hvert og hvað maður á að gera við þær upplýsingar. Bara ef líkur á vannæringu, hverjir eru næstu skrefin? Ef fólk ekki visst það, þá getur það hort á þetta og séð það bara. Hvern þarf að kalla til og áframhald, hvert planið með tilliti til næringar? Það verður að gera eitthvað plan og fylgja því eftir. Svo þarf að huga að því líka að kjörþyngd fyrir fólk eldri en 70 ára. Það ekki sama og fyrir yngra fólk. Það BMI 23 til 30 ef það kjörþyngd. Þannig að maður þarf að grípa inn í fyrr, ekki bíða eftir að verður alltaf lítið í BMI. Það hefur ekki góða reynslu. En það á semst að mæla líkamsþyngd reglulega og það talaði að minnstakosti mánaðarlega, hvort heldur sem heima á heilsugæslu í dagvist eða á hjúkrunarheimilum. Og ef einstaklingur léttist eða lystarlaus þá þarf að vigta vikulega. Og þá aldrei að stefna að þyngdartapi á fólki yfir kjörþyngd, þar sem það getur valdið ófyrirsjáanlegu vöðvatapi. Þannig að það má aldrei setja einhvern í megrun þó hann sé í offitu. Það bara á þessum aldri þá á maður ekki vera að léttast. Það bara þannig. Og til þess að tryggja að næringarþörf til að tryggja næringarþörf einstaklingarna þá mælt með að gefa öllum orku og prótínþétt fæði og áætluð lágmarksorkuþörf eldra fólks 27 til 30 kílókalórir per kíló líkamsþyngdar og prótínþörf eldra fólks að minnstakosti 1,2 til 1,5 grömm prótín per kíló líkamsþyngdar. Hjá okkur 0,8 grömm. Þannig að sjáu það helmingi meira eða jafnvel ríflega það. En ef orkuinntaka mjög lítil þá prótínþörf aukin og jafnvel allt upp í 2 grömm per kíló líkamsþyngdar. Vökvaþörf einstaklinga, hún mjög breytileg en svona sirka 1,6 lítra fyrir konur og 2 lítra fyrir karla og þar inni telst allt. Allir drykkir, spónamatur, te, kaffi, djús, ávaxtasafi, jógúrt, súpur, gos, það telst allt inn í þetta. Þarf ekki að vera pjúra vatn. Og svo næringaviðbót eins til dæmis næringadrykkir. Þeir eru svona orku- og próteinríkir millimál en eiga ekki að koma í staðinn fyrir aðalmáltíðir. Þetta á að vera millimál. Og þeir sem eru í áhættu á vannæringu eða sem eru orðnir vannærðir samkvæmt næringarfræðilegu mati þá gefa þeim að minnstakosti 400 kílókalórir á dag og 30 grömm prótín aukalega á dag sem viðbót við aðalmáltíðir. En það áfram mælt með þessum 25 til 30 grömm trefja á dag. Ég hef ekki ennþá hitt aldraðan einstakling sem nær að innbyrða það. Og það kannski breytist, með komandi tímum að við sem erum svona yngri erum duglegri í trefjaneyslu held ég. Nei, ég veit það ekki, kannski ég bara. Ég veit, stundum í einhverju svona næringarfræða boblu og held að allir sé að pæla í þessu. En svo þarf líka að tryggja nægilega inntöku vítamín og steinefna og þessi þörf hún breytist eiginlega ekkert með aldur. Og svo náttúrulega var gert rosalegt átakmunni D-vitamín, allstaðar D-vitamín, maður sá ekki annað. Og það nú allir orðnir mjög meðvitaður það. Það var enginn með D-vitaminsskort í mastersrannsókninni minni sem var mjög ánægjulegt og allir eiginlega komnir með þetta í lyfjarúluna. Allir læknar eru mjög meðvitaður þetta.
og það bara frábært. En svo líka B12 og kalk og járn. Og þeir sem ná að innbyrða rosalega lítið, þeir ná aldrei að uppfylla þessari vítamínþörf og þess vegna á bara að gefa þeim fjölvítamín. Og sérfræði þá þarf alltaf að virða ofnæmi og óþol og svo almennt ekki mælt með sérfræði. Mér langaði svolítið aðeins að koma inn á þetta. Það svona með orku- og prótínbætt fæði, það erfiðast að stjórna blóðsykri eftir neyslu svona kolvetnaríkra drykkja og það ætti að halda þeim í lágmarki fyrir þá sem eru greindir með sykursýki typu 2 og svo bara reyna að koma inn að borða reglulega yfir daginn. Þá ertu að innbyrða alltaf svona lítið, þú veist, ekki svona risamáltíð og svo langur tími og svo risamáltíð, þannig að kemur þetta svona reglulega yfir daginn í skömmtum, þá nær blóðsykurinn aldrei að rísa eitthvað rosalega hátt og aldrei að falla eitthvað rosalega lágt. Og og það má alls ekki náttúrulega þeir sem eru insúlínháðir með sykursýki að sleppa máltíðum, það er rosalega slæmt og reyna að fá einhver kolvetni úr hverri einustu máltíð. En svo má líka nefna það að aldraðir mega liggja aðeins hærri en svona yngri í blóðsykri, í kringum 8 í langtímasykri. Og það er vegna þess að þeir eru svona meiri, út af því að borða náttúrulega minna, það er meira hætta að fá blóðsykurfall og þeir mega liggja aðeins hærra en við hin. Og við yfirleitt gerum aldrei mínus sykur á sykursýki 2 aldraða. Það er ekki oft. Af því þeir eru yfirleitt bara í kringum milli 6 og 8 í langtímasykri. Já, og svo bara hvernig maður greinir vannæringu sem þá setja það inn í greiningartækið. Að það er svona ýmist hvort það er Evrópusamtökin eða Ameríkusamtökin, hvernig þetta er gert. En þetta er svolítið svona púsl. Þetta er yfirleitt alltaf, náttúrulega þyngdartap er hluti af því. Og svo þarf maður að huga svo mörgu með aldraða með mat að, þú veist, reyna að takmarka tíma föstu. Það er rosalega gott. Og það er svolítið þannig að maður er lystalaus, að því sjaldnar sem maður borðar, því lystalausari verður maður. Það bara kreppir saman maginn einhvern veginn og kemur ekki þessu köllun á mat. Og reyna að hafa umhverfið svona jákvætt og svona að gefa góðan tíma. Það er rosalega erfitt ef maður er lystalaus og er ekki með stórt magamál að vera svona flýta alltaf. Jæja, þú veist, að ég finna það, skiljið hvað ég við. Hafið prófað að vera mötuð, það er ótrúlega skemmtileg. Prófið það, láta einhvern mat ykkur. Að ef þeir koma of fljótt með næstu skeið, þá alveg bara maður fer í kerfið, þetta er rosalega óþægileg tilfinning. Við vorum Ólöf Guðný, kennarinn okkur, lét okkur gera þetta í sjúkdómafræðinni. Þetta var ótrúlega lærdómsríkt. Prófið þetta, þetta er magnað. Já, góður tími til að matast og góðar aðstæður og passa upp á maturinn sé girnilega og fallega borin fram. Og það þarf að vera fallegt umhverfi og hægt að hafa plöntur eða dúka eitthvað svona kósí og ekki vera með mikið læti eða skvaldur. Borða með öðrum er ótrúlega jákvætt til þess að nærast meira og geta haft eitthvað með að segja hvenær maður borðar og hvað maður borðar, semst val af matseli. Og svo þarf náttúrulega að passa upp á að áhöld og önnur úrræði séu viðeigandi fyrir aðila sem er að matast. Svo þarf stundum að breyta áferð matar ef að kyngingavandi er til staðar eða lélegur tannstatus líka og hvort að einstaklingurinn þurfir hreinlega mötun. Það er ekkert alltaf eða sjaldnast. Og þetta er mín reynsla út frá mastersrannsókninni minni. Að helsta vandamál aldraðra sem nærast illa heima eftir að koma heim á spítalanum, verður nú að benda á. Þau eru veik, slæmar eldrunaraðstæður, bíluð heimilistæki, flókin matseld miðað við getu, lystarleysi vegna lyfja, vegna aldurs og of langt milli máltíða, einmanaleiki,
margar konur tala sérstaklega þetta. Ég búin að elda í 70 ár og ég nenni þess ekki núna þegar hún ein, þú veist. Nú Kalli ekki lengur innan til þess að borða matinn með mér, þú veist. Þetta auðvitað, ég skil þetta alveg. Þegar ég loksins ein heima, það gerist eiginlega aldrei. Að þá langar mér ekkert að fara að elda eitthvað flókið ofan í mig, sko. Svo stundum komast þau bara hreinlega ekki út í búð og ættingjar eða aðstandendur áttar sig ekki á þessu, hringja kannski, amma mín hefur allt svona, já, engar áhyggjur af mér. Það vill svolítið gerast. Og svo þurrkur. Ef maður orðinn sko þurr, að þá langar manni heldur ekki að nærast. Og ábyrgð okkar heilbrigðisstarfsmanna að við vitum af þessu vandamáli. Þannig að það einhver ábyrgð á okkur og bara þegar við tökum á móti öldruðum, vigta og skrá vigtunum niður og skima fyrir áhættunni. Það eyðublað í sögukerfinu. Og svo gefa viðkomandi nýju ráðleggingarnar eða aðstandendur. Hvetja fólk, bara hvetja fólk. Þau eru ótrúlega meðferðarheldin, flestir aldraðir, það finnst mér, mín reynsla. Bara að fá hvatningu og svona, það getur gert alveg ótrúlega mikið. En það stundum vandamál hjá fólki sem eiga við svona einhvers konar erfiðleika tengt salerninu. Þau eru farin að forða sér svolítið frá því að borða og drekka. Þú veist, annaðhvort stundum ég hef heyrt að þau eru veik og finnst erfitt að fara á klósettið og kemur kannski heimahjúkrun eða heimaþjónustunni einu sinni eða tvisvar á dag, að þá bara eru þau að spara við sig svo til að geyma að fara á klósettið þegar akkurat þessi aðili á staðnum. Þannig að þetta svolítið sem maður þarf að passa upp á. Og bara hvetja aðstandendur ef maður lendir á að hitta þá og hvetja þá líka til þess að fylgjast með að vera vakandi fyrir þessu, þú veist. Já, og bjóða öldruðum í mat, ekki bara á jólunum og páskunum. Það líka mjög gefandi. Og þau hafa svo miklu frá að segja, þannig að hvetja alltaf fólk til að hlusta, það er ótrúlega gaman. Yes, einhverjar spurningar? Spurningar næringu aldraðra innan. Það virkilega áhugavert og flott vinna og þörf vinna. Hvernig gengur að kynna ráðleggingarnar og koma sér áfram? Það gengur ágætlega, já, og þetta mér finnst þetta frábært tæki eins og þú veist, það svo oft sem að aðstandendur koma, þú veist, hvað á ég að gefa, hvað á ég að passa upp á. Og ég alltaf á kvikinu til að borða grænmeti og getur maður bara rétt bara þetta það sem maður þú átt að leggja áherslu á. Þú veist, mér finnst það ótrúlega, þetta rosalega mikilvægt tæki fyrir okkur heilbrigðisstarfsfólkið og ég bara vona að flestir, þú veist, bara fara að benda fólki sem mest á þetta. Því þetta getur alveg skipt máli. Þú veist, það eru margir sem pæla í þessu, rosalega margir aðstandendur sem vilja gera gott og vilja vera með þetta á hreinu en vita ekki hvert að leita. Þannig að frábært að geta bent á þetta. Fleiri spurningar eða Já. Hvernig gengur að fá fólk til að vigta? Vigta? Endur taka spurningar þá ekki nær. Já, það var spurt hvernig gengur fólk til að vigta. Það gengur ekkert rosalega vel. Það svona la. Sko, bráðamóttökunni þar sjáum við þetta sjaldnast. Það náttúrulega mjög mikið að gera og ég veit það ekki. Þú veist eitthvað sem fólk verða við sér að gera? Já. Tímasækna eða sumir spyrja til hvers? Já, einmitt. Sko, fólk veigra sér við að vigta fólk. Ég veit nú ekki af hverju það en þetta gefur okkur svo frábærar upplýsingar. Sérstaklega ef það kemur inn einhver spurningum, möguleiki á þessi vannarík til staðar, þá þetta aðaltæki og tól næringarfræðings til þess að geta rökstutt það að einstaklingurinn sé að verða hrumur að missa þyngd og geti fengið niðurgreiðslu á næringadrykkjum til dæmis og svo framvegis. Þetta bara, við notum þetta ótrúlega mikið. Þetta svona akkurat þessi mæliparametrar sem eiginlega mikilvægastu fyrir okkur í sambandi við þetta.
Þannig að bara endilega allir að vigta og skrá. Það er svolítið sama reynsla við höfum hér að það virðist ekki vera kannski þegar fólk að koma á göngudeild eða í bráðamóttöku að þyngd skiptir sérstaklega miklu máli og gerir það kannski yfirleitt ekki. En ef fólk lendir síðan í langveikindum þá þessi upphafstala eða þessi punktur á línunni ótrúlega mikilvægt. Þannig oft það eftir á sem að við segjum já, þarna var gott að vigta þér. En kannski fyrir aðra skiptir þessi tala engu máli af því að það ekki verið að skoða. Það yfirleitt eftir á, það ekki tala sjálf. Og hún mun kannski ekki skipta máli fyrir alla. Nei, ég segi það ekki tala sjálf sem skiptir máli. Við vitum það ekki. Við vitum það náttúrulega ekki fyrirfram. Þannig að það á bara að gera þetta. Og allir sem eru 67 ára eða eldri á að vigta einu sinni í mánuði eins og það kemur fram alls staðar. Og það ekki bara eitthvað sem að næringarfræðingar segja. Þetta bara að finna út að þetta sé gríðarlega mikilvægt til þess að geta gripið fólki. Við höfum þessa verklagsreglu hér að þeir sem liggja inni lengur en viku, semst á legudeildunum, að þá eru þeir vigtaðir einu sinni eða vikulega. Það er svona til þess að við sjáum hvað að gerast í langri legu, því að bara sjúkrahúslega eðlilega sín áhætta. Og inn á hjúkrunarheimilinu því að það sem allt í svona nokkuð svona reglulega farvegi, þá þessi miður einu sinni mánuði það sé svona rútínan. Mikilvægt að hafa svona vinnureglur af því að það svo erfitt að alltaf fara að meta eitthvað bara hér og nú. Það ein athugasemd, mig langar aðeins til þess að spurning, það var í samband við skimunarblaði, ég regni oft á það að þegar verið að skima, það mjög oft merktu veit ekki. Þyngdartap hefur viðkomandi lést, veit ekki. Og það verið að spyrja hvort að viðkomandi veit en ekki hvort að hjúkrunarfræðingur á nætuna veit það. Nei. Þannig að það mikilvægt að leita upplýsingar. Stundum veit viðkomandi ekki. En það mjög algengt að hjúkrunarfræðingur sem kannski gera skimunarblaði á nætur að hann veit ekkert það, því hann aldrei séð sjúkling. Og þá fær hann strax 2 punkta. Það er óþarfi ef það er heitin. En annars, við höfum tíma líka í lokin til að tala þetta saman og spyrja og skiptast á skoðun. Bara kæra þakkir Berglind, þetta var mjög fróðlegt og áhugavert.